Yo maté a mi hermano esa noche en las afueras de Tarragona. No con un cuchillo ni un disparo, sino con una verdad que le arranqué del pecho como si fuera un tumor. Pensé que el amor era un secreto que se podía enterrar bajo las olas del Mediterráneo. Pero Juan me enseñó que algunos secretos flotan, putrefactos, hasta que el mar los devuelve a la orilla. Y en ese instante, con la sangre invisible de Miguel Ángel manchándome las manos, supe que el sistema, ese maldito engranaje de familia, fe y machismo catalán, había fallado. Pero yo era el único que pagaría el precio. Me llamo Pablo. Tengo 32 años. Y vivo en un apartamento diminuto en el barrio del Serrallo, donde el olor a sal y a fritanga de calamares se cuela por las ventanas como un recordatorio constante de que Tarragona no perdona las debilidades. Trabajo en el puerto, descargando contenedores de fruta podrida y vino agrio que viene de Valencia. Un curro que me deja las manos ásperas y el alma más áspera todavía. No soy de los que se quejan, en esta ciudad de arena romana y procesiones de Semana Santa. La queja es para los turistas que se queman en la playa del Miracle. Yo nací aquí, entre el rugido de las olas y el tañido de las campanas de la catedral. Hijo de un pescador que se ahogó en una tormenta cuando yo tenía 10 años y de una madre que aún reza el rosario todas las noches para que su hijo pródigo encuentre una mujer decente y forme una familia como Dios manda. Pero Dios, si existe, tiene un sentido del humor cruel. Porque desde que tengo memoria, los hombres me han mirado de una forma que no se borra con oraciones ni con cervezas en el bar Capri. El primero fue un compañero de instituto. Un chaval de pelo rizado y ojos como el aceite de oliva, que me besó detrás del anfiteatro romano una tarde de verano en que el calor hacía que el aire temblara. No lo busqué, simplemente pasó. Como una ola que te arrastra sin avisar. Desde entonces, he aprendido a nadar en secreto. A fingir que soy uno más de los tíos que gritan goles en el Camp Nou los domingos o que ligan con camareras en las fiestas de la Merced. Mi falta, mi vacío, es esa parte de mí que no encaja en el mosaico de la vida catalana. Un hombre que ama a otros hombres en una tierra donde el amor se mide en herencias y crucifijos. Juan entró en mi vida como un contratiempo en el puerto, inesperado. Furioso y con la fuerza de un vendaval del Levante. Lo conocí hace 3 años. En una noche de tormenta que azotaba la costa. Yo estaba en el muelle, fumando un pitillo bajo la lluvia para ahogar el eco de otra bronca con mi madre, Pablo. ¿Cuándo vas a sentar la cabeza? Tu hermano ya tiene 2 niños y una hipoteca. Cuando vi su silueta recortada contra los relámpagos. Era alto, con la piel curtida por el sol y un tatuaje de una rosa espinosa en el antebrazo que asomaba bajo la manga mojada de su camisa. Trabajaba como mecánico en un taller cerca de la estación de tren. Un inmigrante andaluz que había llegado a Tarragona huyendo de un pasado que no contaba, pero que se le notaba en la forma en que apretaba la mandíbula cuando hablaba de familia. Nos miramos. Y algo se rompió en el aire cargado de ozono. No hubo palabras al principio, solo el roce de sus dedos contra los míos cuando me pasó el mechero. Hablamos hasta que la lluvia amainó. Sentados en un banco oxidado del paseo marítimo. Compartiendo cigarrillos y silencios que decían más que cualquier confesión. Juan era directo. Sin filtros. Como el vino tinto que bebía a morro en las verbenas, la vida es jodida. Pablo. Pero al menos en esta ciudad uno puede respirar sin que te pidan el DNI para follar. Reí. Pero por dentro temblaba. Porque con él, por primera vez, no tenía que fingir. Sus besos sabían a mar y a tabaco. Sus manos me exploraban sin vergüenza. Y en su cama deshecha de un piso en el Eixample, me sentía entero. No como un rompecabezas a medio montar.
Pero Tarragona no es Barcelona, aquí. Las paredes oyen y los vecinos chismorrean. Mi hermano Miguel Ángel era el guardián de ese secreto. El que me ataba a la orilla con cadenas invisibles. 2 años mayor que yo. Miguel era el hijo perfecto, casado con una maestra de escuela llamada Carmen. Padre de 2 mellizos que corrían por la playa como diablillos. Y dueño de una ferretería en el centro que heredó de nuestro padre. Alto. Con la barba recortada y esa voz grave que hacía que los clientes le obedecieran sin chistar. Representaba todo lo que yo nunca sería, el pilar de la familia. El que rezaba en la iglesia de Santa Tecla y organizaba las paellas domingueras en la masía de los abuelos. Eres mi sangre. Pablo. Me decía siempre. Con esa palmada en la espalda que dolía más que reconfortaba. No me falles. Mamá no lo aguantaría. Y yo no le fallaba. O al menos. Eso creía. Durante 2 años. Juan y yo fuimos un secreto bien guardado, citas robadas en moteles de la Costa Brava. Mensajes codificados en WhatsApp, el contenedor del muelle 7 llega tarde, significaba, te espero en el acantilado al anochecer. Y noches en que volvía a casa oliendo a su colonia barata. Culpándome por cada caricia. Miguel lo sabía. O al menos lo intuía. Lo vi en sus ojos la primera vez que me pilló con una marca en el cuello. Una tarde en la ferretería cuando entré a comprar tornillos para disimular. Cuidado con lo que traes a casa. Hermano. Murmuró. Sin mirarme a los ojos mientras empaquetaba el pedido. No dijo más. Pero desde entonces. Las paellas familiares se convirtieron en un campo minado, preguntas inocentes sobre mi vida social. Miradas de reojo a mi teléfono. Y la mano de mi madre temblando al servir el vino. Como si presintiera que su hijo menor era una mancha en el mantel inmaculado. La presión crecía como la marea alta en invierno. En el trabajo. Los compañeros del puerto, esos brutos de manos callosas y chistes verdes, me pinchaban sin piedad. ¿Qué? Pablo. ¿Sigues soltero? ¿O es que las tías no te ponen? Reía. Desviaba el tema con una broma sobre el calor. Pero por dentro se me clavaba como un anzuelo. Juan lo notaba, era el único que lo hacía. Déjalos. Amor. Son como perros ladrando a la luna, no saben lo que es morder de verdad. Pero sus palabras no bastaban. La familia me asfixiaba, las llamadas de mi madre rogándome que conociera a la hija de una vecina. Las invitaciones de Miguel a hombres de verdad para cazar en las montañas de Priorat. ¿Y Juan? Juan era mi salvavidas. Pero también mi ahogo. Quería más, una vida juntos. No migajas robadas. Hablemos con tu hermano. Me pedía una noche. Acurrucado contra mi pecho en su cama. Con el ventilador zumbando como un insecto moribundo. No puede ser tan malo. Le besé la frente. Mintiendo que lo pensaría. Pero sabía que Miguel Ángel era el muro que no se derribaba con palabras. Las grietas empezaron a aparecer en las cosas pequeñas. Como el polvo que se acumula en las rendijas de una acera. Una cena familiar en la masía. Con el sol poniéndose sobre los viñedos y el aroma a romero quemado en la barbacoa. Miguel me miró fijamente mientras cortaba el cordero. Su cuchillo deslizándose con precisión quirúrgica. ¿Todo bien en el puerto? ¿Pablo? ¿Has estado distraído últimamente? Su esposa Carmen sonrió. ¿Ajena? Pero yo sentí el filo. Sí. Hermano. Solo el curro. Pero esa noche. Solo en mi piso.
Encontré un mensaje de Juan, una foto suya desnudo de cintura para arriba. Con la leyenda "Te echo de menos". Mi pulgar tembló sobre el botón de borrar. Pero lo dejé ahí. Como una granada sin seguro. Día a día. El peso se hacía insoportable. En el espejo del baño. Me veía demacrado. Con ojeras como moretones y una sonrisa que no llegaba a los ojos. El mar de Tarragona. Ese azul implacable que había sido mi consuelo de niño. Ahora me parecía un abismo. Juan intentaba sacarme de ahí, paseos por la Rambla Nova. Helados en la plaza de la Font. Besos robados en los callejones donde el jazmín trepaba por las paredes encaladas. Pero cada caricia era un recordatorio de lo que no podía tener. Eres libre. Pablo. Me decía él. Con esa fe andaluza que lo hacía brillar como el sol de julio. El mundo es grande. Pero mi mundo era Tarragona. Mi familia. Y el miedo que me atenazaba como algas podridas. Miguel Ángel lo intensificó todo. Empezó a aparecer en el puerto sin aviso. Con excusas tontas como traje unas cervezas para los chicos. Pero yo sabía que era vigilancia. Una vez. Me acorraló en el almacén de redes. El olor a pescado seco pegándose a nuestra ropa. Escucha. Pablo. Hay rumores. Sobre ti. Un tipo del taller. Su voz era baja. Controlada. Pero sus ojos ardían. Negué con la cabeza. El corazón martilleándome contra las costillas. Tonterías. Miguel. Tú me conoces. Me puso la mano en el hombro. Apretando hasta doler. Sí. Te conozco. Y por eso te lo digo, arréglalo antes de que mamá se entere. Somos familia. No manches el apellido. Salí de allí ahogándome. El sabor a bilis en la garganta. Juan lo aguantaba por mí. Pero yo veía cómo se le apagaba la luz. No puedes vivir así. Pablo. Es como si te estuvieran castrando poco a poco. Discutíamos en susurros. En la oscuridad de su piso. Con el ruido de los trenes pasando como un lamento lejano. Dame tiempo. Le suplicaba. Solo tiempo. Pero el tiempo era el enemigo. El que erosionaba nuestras noches como las olas al acantilado de la Costa Daurada. Era un viernes de finales de mayo. Cuando el aire de Tarragona se espesa con el polen de los pinos y el calor empieza a oler a asfalto recalentado. Había quedado con Juan en el parador de Arenes de San Pedro. Un rincón olvidado de la costa donde las dunas se funden con el mar y nadie pregunta nombres. Planeaba decírselo esa noche, que hablaría con Miguel. Que pondría las cartas sobre la mesa. No más secretos. Le escribí en un mensaje que borré inmediatamente después. El corazón me latía con una mezcla de terror y euforia. Como si estuviera a punto de saltar de un acantilado. Llegué tarde. El sol ya lamiendo el horizonte en franjas naranjas y púrpuras. Juan estaba allí. Sentado en la arena con las rodillas abrazadas. Su silueta recortada contra las olas que rompían perezosas. Llevaba una camiseta blanca raída que se pegaba a su pecho por el sudor. Y cuando me vio, su sonrisa fue como un faro en la niebla. Pensé que te habías arrepentido. Dijo. Levantándose para abrazarme. Su olor, mar. Sudor y esa colonia de sándalo barata, me envolvió. Y por un momento. Todo lo demás desapareció. Nos besamos allí mismo.
Con la arena crujiendo bajo nuestros pies y el viento salado revolviéndonos el pelo. Sus manos bajaron por mi espalda. Posesivas. Y yo me perdí en él. En la forma en que su lengua exploraba la mía como si fuera territorio virgen. «Te quiero, Pablo», murmuró contra mi cuello. Y esas palabras fueron el detonante. Yo también. Y esta vez. Lo haremos bien. Le conté mi plan. Las palabras saliendo atropelladas como un torrente, hablar con Miguel al día siguiente. Invitarlo a una cerveza en el bar del puerto y soltar la bomba. Juan me miró. Sus ojos oscuros brillando con algo que no supe identificar, esperanza. Quizás. O lástima. Sea lo que sea. Estoy contigo. Dijo. Y sellamos el pacto con otro beso. Más profundo. Más desesperado. Regresamos a la ciudad en su moto vieja. Un rugido ronco que ahogaba mis dudas. Tarragona nos recibió con sus luces tenues, la silueta de la catedral recortada contra el cielo crepuscular. El bullicio de la gente saliendo de las tabernas. Riendo con acento catalán gutural. Dejé a Juan en su taller con un roce de dedos que prometía más. Y pedaleé hacia mi piso en la bici oxidada. El viento fresco secándome el sudor de la frente. Me sentía liviano. Casi invencible. Como si el peso de años se hubiera disuelto en las olas. Pero el destino de esta tierra es traicionero. Como las corrientes submarinas que arrastran a los bañistas inexpertos. Cuando abrí la puerta de mi apartamento. El teléfono vibraba como una avispa enfurecida. Era Miguel. Ven a la ferretería ahora. Es urgente. Su voz era un cable tenso. Sin el tono fraternal habitual. El estómago se me revolvió. ¿Qué pasa?, pregunté. Pero solo oí un clic seco. Me cambié la camisa empapada por una limpia. Intentando ignorar el nudo en la garganta. Y salí de nuevo a la noche que se cerraba como una trampa. La ferretería estaba en la calle Mayor. Un local estrecho con estanterías repletas de tornillos. Martillos y ese olor metálico a óxido que impregna los sueños de infancia. Miguel cerraba temprano los viernes. Pero esa noche la persiana estaba a medio bajar. Y la luz del interior se derramaba como sangre sobre la acera. Empujé la puerta. El timbre tintineando como una alarma. «Hermano». «¿Qué?». Él estaba detrás del mostrador. Con una botella de brandy del bueno, el que reservaba para las Navidades, y 2 vasos llenos hasta el borde. Su rostro era una máscara, mandíbula apretada. Ojos hundidos en sombras que no eran solo de la lámpara. «Siéntate», ordenó. Sin preámbulos. Obedecí. El taburete crujiendo bajo mi peso. Me tendió el vaso. Y bebí un trago largo. El licor quemándome la garganta como un reproche. «¿Lo sé todo?», dijo al fin. Su voz un susurro que cortaba el aire. Sacó su móvil del bolsillo. Y allí estaba, una foto granulada. Tomada desde lejos. De Juan y yo en el parador. Besándonos como si el mundo se acabara. El flash había capturado el momento exacto en que mis manos se enredaban en su pelo. «¿Quién coño te la envió?», balbuceé. El vaso temblándome en la mano. Miguel negó con la cabeza. Lento. Como si yo fuera un niño pillado en una mentira. «No importa. Lo que importa es que esto para aquí. Mañana hablo con mamá». «¿Y tú?». «Tú vas a ir a un terapeuta».
Uno de esos que arreglan lo que la naturaleza jode. El mundo se inclinó. Sentí la bilis subir. El brandy revolviéndose en mi estómago como veneno. ¿Arreglar? ¿Qué coño dices? Miguel. Es mi vida. Golpeé el mostrador. Los herramientas tintineando en eco. Él no se inmutó, se levantó. Imponente. Y me clavó la mirada que usaba para domar a los clientes difíciles. Tu vida es nuestra vida. Somos Lérida. Palo. Pescadores. Católicos. Hombres. No maricones que dan vergüenza a la familia. Piensa en los niños. En Carmen. En mamá que ya tiene la presión alta por tu culpa. Cada palabra era un latigazo. Y yo. En lugar de rebelarme. Me encogí. El viejo instinto de supervivencia activándose como un resorte oxidado. Discutimos durante lo que parecieron horas. Pero fueron minutos, él enumerando pecados, contra natura. Escándalo en la parroquia. Yo defendiendo fragmentos de verdad entre lágrimas que no dejaba caer. Te quiero. Hermano. Por eso te lo digo. Concluyó. Dejando una tarjeta en el mostrador, Clínica San Jordi. Psicólogo especializado en desviaciones. Salí tambaleándome a la calle. La noche envolviéndome como un sudario. Llamé a Juan. Pero su teléfono estaba apagado. Pedaleé a ciegas hacia el puerto. El mar rugiendo su indiferencia. Y allí. En el muelle vacío. Vomité el brandy y con él. Pedazos de mi alma. No dormí. El amanecer me encontró acurrucado en la arena del serrallo. Con el sabor a sal y vómito en la boca. Juan apareció al mediodía. Con el pelo revuelto y preocupación en los ojos. Le conté todo. Las palabras saliendo en un torrente febril. Él me abrazó. Fuerte. Como si pudiera recomponer los pedazos. Lo enfrentamos juntos. Dijo. Pero yo sabía que no. El sistema, familia. Tradición. Ese engranaje invisible que tritura a los que no encajan, había fallado al crearme así. Pero el objetivo imposible era seguir amándolo sin destruirlo todo. Esa tarde. Miguel me esperó en mi piso. Entró sin llamar. Con la llave que aún conservaba de cuando éramos críos y compartíamos habitación. He cancelado la cita. Mintió. Sentándose en mi sofá desvencijado. Pero prométeme que lo intentarás. Por nosotros. Asentí. Roto. Y él me palmeó la espalda antes de irse. Dejando un silencio que pesaba toneladas. Llamé a Juan esa noche, no puedo. Es demasiado. Su voz se quebró al otro lado, no me dejes. Palo. No así. Pero colgué. Y el vacío me tragó entero. Los días siguientes fueron un limbo gris. Trabajaba en piloto automático. Descargando cajas con manos que no sentían. Riendo chistes que no entendía. Juan intentaba contactarme, mensajes. Llamadas. Incluso apareciendo en el puerto con una excusa tonta. Pero yo lo esquivaba como a un espectro. Miguel. En cambio. Se volvió omnipresente, cenas forzadas en su casa. Donde Carmen servía platos con sonrisas nerviosas. Y los niños me trepaban como monos. Ignorantes del abismo que se abría bajo la mesa. ¿Estás mejor?
Mentía él. Y yo fingía creerlo. Pero el cuerpo traiciona. Una noche. Solo en mi cama. El deseo me despertó sudando. Con el nombre de Juan en los labios. Me masturbé furiosamente. Odiándome después. Las lágrimas mezclándose con el semen en las sábanas. Al día siguiente. En la ferretería. Miguel me encontró pálido. Ojeroso. Ve al terapeuta. Insistió. Empujando la tarjeta de nuevo. Fue. La clínica San Jordi era un edificio anodino en las afueras. Con paredes blancas que olían a desinfectante y promesas rotas. El especialista. Un hombrecillo calvo llamado Dr. Ruiz. Me recibió con una sonrisa profesional. Cuéntame. Pablo. ¿Qué te trae por aquí? Mentí. Hablé de estrés laboral. De la muerte de mi padre. De cualquier cosa menos de Juan. Pero sus preguntas eran sondas. ¿Alguna atracción inusual? ¿Sueños perturbadores? Salí de allí temblando. Con una receta de pastillas que prometían equilibrio emocional. Las tomé esa noche. Y el sueño llegó químico. Sin sueños. Sin Juan. La densa se rompió en una procesión de Corpus Christi. Tarragona se vestía de gala, calles alfombradas de flores. Vírgenes mecidas en andas. Y el incienso flotando como niebla santa. Mi madre insistió en que fuéramos juntos. Miguel y yo escoltándola por la Rambla Nova. Juan estaba allí. En la multitud. Su mirada cruzándose con la mía como un rayo. Intenté ignorarlo. Pero mi cuerpo lo traicionó, el pulso acelerado. El calor subiendo por el cuello. Miguel lo notó. Mírame. Siseó. Apretándome el brazo. No mires atrás. Pero miré. Y en ese instante. El mundo se partió. La procesión avanzaba lenta. Un río humano de velas parpadeantes y murmullos de oración. Pero para mí era un túnel que se estrechaba. El incienso me picaba en la garganta. Mezclándose con el pánico que me subía como bilis. Juan estaba a unos metros. Inmóvil entre la multitud. Con una camiseta negra que se ceñía a su torso y los ojos fijos en mí. Suplicantes. No era casualidad, lo sabía porque su mensaje de la mañana, te veré en la fiesta. No huyas, aún ardía en mi bolsillo. No borrado. Miguel me arrastraba del brazo. Su agarre como tenazas. Concentrémonos en mamá. Gruñó. Pero su voz temblaba de rabia contenida. Mi madre. Delante. Caminaba con el rosario entre los dedos. Ajena al drama que se cocía a su espalda. La catedral se alzaba al final de la calle. Su fachada gótica un dedo acusador hacia el cielo. Y yo sentía que cada paso era una sentencia. Intenté soltarme. Pretextando un mareo. Pero Miguel me retuvo. No hagas una escena. No aquí. Demasiado tarde. Juan se movió. Abriéndose paso entre los devotos como un lobo en un rebaño de ovejas. La gente murmuraba. Molesta. Pero él no paraba. Llegó hasta nosotros en segundos. Su rostro una tormenta. Pablo. Tenemos que hablar. Su voz cortó el aire. Lo suficientemente alta para que cabezas se giraran. Mi madre se volvió. Confundida. Y Miguel palideció.
Tú. Fuera de aquí. Escupió mi hermano, interponiéndose como un muro. El tiempo se ralentizó. Vi el puño de Miguel alzarse. No para golpear, sino para empujar. Pero Juan no se movió. Déjalo en paz. No es tu propiedad. Las palabras fueron un detonador. Un hombre mayor, con boina y bastón, frunció el ceño. Una mujer con mantilla susurró escándalo. Mi madre jadeó, llevándose la mano al pecho. Pablo. ¿Quién es este? Corrí. No pensé, solo huí. Zigzagueando entre la procesión como un ladrón en una misa. Las velas se inclinaban a mi paso. La cera caliente salpicándome las manos. Detrás. Oí gritos, Miguel vociferando: vuelve. Cobarde. Juan respondiendo con un déjalo, que sonó a súplica. Salí a una calle lateral. El corazón desbocado. Y me apoyé en una pared encalada. Jadeando. El mundo giraba, la ciudad santa de Tarragona. Con su historia de mártires y reliquias. Ahora testigo de mi ruina. Juan me encontró minutos después. Con la camisa rasgada en el hombro donde Miguel lo había agarrado. Pablo. Empezó a hablar. Pero yo lo corté con un gesto. Ve. Por favor. Esto es un desastre. Lágrimas calientes me rodaban por las mejillas. Saladas como el mar que oíamos romper a lo lejos. Él se acercó, ignorando mi súplica. Y me besó con fuerza. Sus labios magullados contra los míos. No me pidas eso. No después de todo. Regresamos a mi piso en silencio. Caminando por callejones donde las farolas proyectaban sombras alargadas como dedos acusadores. Dentro. El aire estaba viciado. Oliendo a tabaco rancio y a la cena que no había comido. Nos sentamos en el suelo. Espalda con espalda contra el sofá. Y hablamos por primera vez sin filtros. Le conté de la foto. De la amenaza de Miguel. De las pastillas que me atontaban el alma. Juan escuchó. Fumando un cigarrillo tras otro. El humo enroscándose como fantasmas. Tu hermano es un cabrón. Dijo al fin. Pero tú no eres su prisionero. Dime qué quieres. Pablo. De verdad. Quería gritarlo, quiero una vida contigo. Quiero caminar por la rambla de la mano. Quiero que mi madre bendiga nuestro amor en lugar de maldecirlo. Pero las palabras se atascaron. Ahogadas en años de silencio. No lo sé. Mentí. Y él se levantó. Herido. Entonces, ¿para qué luchamos? Salió dando un portazo. Y yo me quedé allí. En la penumbra. Con el eco de la procesión filtrándose por la ventana como un requiem. Miguel vino al amanecer. Golpeó la puerta con puños que retumbaban como truenos. Abrí. Demacrado. Y él entró como un vendaval. Oliendo a colonia fuerte y a rabia. ¿Qué coño fue eso anoche? ¿Me lo explicas? Su rostro estaba hinchado por la falta de sueño. Las venas del cuello pulsando. Intenté hablar. Pero él levantó la mano. No. Tu calle. Mamá está destrozada. Piensa que tomas drogas o algo peor. ¿Y ese? Ese maricón tuyo. Lo eché a patadas de la ciudad.
Le dije que si vuelve, lo parto en dos. El golpe fue peor que un puñetazo. Juan no se va. Grité. Por primera vez alzando la voz contra él. Miguel rió. Amargo. Ah. ¿No? Llamé a su jefe. Le conté cosas. Mañana está en la calle. Se acercó, invadiendo mi espacio. Su aliento a café y furia. Esto acaba hoy. Palo. Vas a la clínica. Te curas. Y en 6 meses te presento a una chica decente. O si no, te vas tú. De la familia. De Tarragona. De todo. Sus palabras eran un veredicto. Y yo, paralizado, solo pude asentir. El odio burbujeando bajo la piel como lava. Pasaron los días en una niebla. Juan me llamó una vez. Desde un número desconocido, me despidieron. Vuelvo a Sevilla. Su voz era un hilo. Y yo, cobarde, no le pedí que se quedara. Colgué y lloré hasta que no quedó nada. El cuerpo convulsionando en el suelo como poseído. En el trabajo. Los compañeros notaron mi ausencia, había faltado 3 días seguidos. Y el capataz me echó una bronca: si no te espabilas, te vas al paro. ¿La herida? Reí. Histérico. Porque el paro era lo de menos. La clínica se convirtió en rutina. El doctor Ruiz me pinchaba con preguntas: ¿sientes culpa? ¿Arrepentimiento? Mentía, diciendo sí. Y él asentía. ¿Satisfecho? Recetando más pastillas. Miguel me vigilaba, visitas semanales a la ferretería, donde me obligaba a charlar con Carmen sobre temas normales, como recetas de fideuá o el tiempo en la playa. Mi madre, frágil como una virgen de porcelana, me abrazaba en silencio, sus ojos suplicando respuestas que no daba. Pero el abismo llama. Una noche, después de una sesión particularmente humillante, Ruiz sugiriendo terapias de aversión, como si fueran un baño de mar, conduje hacia el sur, hacia la Costa Daurada, donde el mar se funde con la noche. Aparqué en un mirador desierto, el motor tic-taqueando al enfriarse. Y saqué el teléfono. Mensajes de Juan: te echo de menos. Por favor, ¿Contesta? si no es amor. ¿Qué fue? Lloré. El salitre del mar mezclándose con mis lágrimas. Y por primera vez, escribí la verdad: lo es. Pero me han roto. No envió respuesta. En cambio, al día siguiente, Miguel me encontró en el puerto, con una sonrisa triunfal. Buenas noticias, hermano. Carmen conoce a una amiga. Viuda. Maja. De Reus. Cenamos el sábado. El mundo se oscureció. Asentí. Mecánico. Y esa noche, solo, tragué todas las pastillas del frasco. No para morir, aún no. Sino para dormir. Para olvidar el sabor de Juan en mi lengua. Desperté en el hospital de Sant Joan de Reus, con tubos en los brazos y el rostro de Miguel inclinado sobre mí, pálido como un fantasma. ¿Idiot? Murmuró. Pero había lágrimas en sus ojos.
No me hagas esto. Mi madre rezaba en la esquina. El rosario cliqueando como huesos. Perdóname. Susurré. Y ellos asintieron. Aliviados. Pensando que era el principio del fin de mi enfermedad. Pero era el fin de algo más, la ilusión de que podía encajar. Juan se había ido. Sevilla lo había reclamado. Y con él. La última chispa de luz en mi vida. Tarragona. Con sus playas doradas y sus murallas romanas. Se convirtió en una prisión dorada. Y yo. Pablo Lérida. Me convertí en un fantasma en mi propia piel. El alta del hospital fue un paréntesis engañoso. Me mandaron a casa con una receta nueva, antidepresivos que nublaban el pensamiento como niebla matutina. Y una advertencia del psiquiatra: vigílenlo. Estos episodios pueden repetirse si no se trata la raíz. Miguel tradujo eso a su lenguaje: más sesiones. Más control. Mi madre me cocinó sopa de pescado durante una semana. Sentándose a mi lado en silencio. Su mano arrugada sobre la mía como una oración muda. Dios te ha dado una segunda oportunidad. Hijo, dijo una vez. Y yo quise gritar que Dios era el que había fallado primero. Creando un mundo donde amar era un pecado. La cena con la amiga de Carmen fue un ritual de tortura. Se llamaba Montserrat. Una mujer de 40 y pico con pelo teñido de castaño y una risa que sonaba a campanas desafinadas. Nos reunimos en un restaurante del puerto. Con vistas al mar que ahora me parecía un vórtice. Ella hablaba sin parar, de su trabajo en una tienda de ropa. ¿De sus gatos? De cómo los hombres de ahora no valen nada. Miguel y Carmen asentían. Animándola. Mientras yo removía el arroz negro en el plato. El sabor a tinta de calamar pegándose a mi paladar como culpa. ¿Y tú? ¿Pablo? ¿Qué te gusta hacer en tu tiempo libre? Preguntó Montserrat. Inclinándose con una sonrisa que pretendía ser coqueta. Tragué saliva. El nudo en la garganta apretándose. El mar. Pasear por la playa. Mentira piadosa, el mar ahora me recordaba a Juan. Sus besos salados. Sus promesas ahogadas. Ella rió. ¡Qué romántico! Podríamos ir juntos al Miracle algún domingo. Miguel me lanzó una mirada de aprobación. Y yo forcé una sonrisa. Sintiendo que me ahogaba en seco. La noche terminó con un apretón de manos y una promesa vaga de repetir. En el coche de vuelta. Miguel me palmeó la rodilla. Bien hecho. Hermano. Es maja. Dale una oportunidad. Asentí. Mirando por la ventana las luces de Tarragona desfilar como estrellas caídas. Esa noche. Solo en mi piso. Busqué el número de Juan en los contactos borrados. Lo encontré. Vacilé. Y marqué. Sonó una. 2 veces. ¿Pablo? Contestó al fin. Su voz ronca. Como si hubiera estado esperando. Hablamos durante horas. El teléfono pegado a la oreja como un salvavidas. Me contó de Sevilla, el calor sofocante. El taller nuevo donde curraba de noche. Las tapas que echaba de menos de la tierra plana. Pero te echo de menos a ti. Confesó. Y yo rompí a llorar. Las palabras saliendo en un torrente, la cena. Las pastillas. El vacío que me comía vivo. Vuelve. Le supliqué. O déjame ir contigo.
Silencio al otro lado. Largo como una eternidad. No puedo volver. Pablo. Tu hermano se aseguró de eso. Pero tú. Tú puedes elegir. Por una vez. ¿Elige? Colgué con el corazón en llamas. Al día siguiente. En la clínica. El doctor Ruiz notó el cambio. Estás más animado. Dijo. Ajustando la dosis. No le conté que el ánimo era rabia. Un fuego lento que me consumía las entrañas. Empecé a faltar a las sesiones. Pretextando el trabajo. Y en su lugar. Pedaleaba hasta los acantilados de Altafulla. Donde el viento aullaba como un lobo herido. Allí. Gritaba, insultos a Miguel. Maldiciones al cielo. Confesiones a Juan que el mar se llevaba. La grieta se ensanchó en una barbacoa familiar. En la masía de los abuelos. Con el sol de julio abrasando los viñedos. Mi madre había invitado a Montserrat. Para que se conozcan mejor. Y allí estaba ella. Con un vestido floreado y una ensalada de tomate en las manos. Los niños de Miguel corrían alrededor. Salpicando agua de la piscina. Y Carmen repartía cervezas con su eficiencia de maestra. Miguel me tendió una caña fría. Relájate. Es solo una comida. Pero nada era solo. Montserrat se pegó a mí como una lapa. Hablando de bodas de primas y de cómo sería bonito tener una familia propia. Yo bebía. Asintiendo. El alcohol nublando los bordes. Juan me mandó un mensaje, una foto de la Giralda al atardecer. Con la leyenda piensa en esto cuando te ahogues. Lo leí en el baño. Escondido. Y el mundo se inclinó. Salí tambaleante. Y allí estaba Miguel. Fumando en el porche. Habla con ella. Invítala a salir. El fuego estalló. No la quiero. Joder. Quiero a Juan. Las palabras salieron solas. Un vómito de verdad. Miguel se quedó petrificado. El cigarrillo cayendo al suelo. Cállate. Imbécil. No aquí. Pero era tarde, Carmen asomó la cabeza. Curiosa. Y mi madre dejó caer un plato en la cocina. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por los chillidos de los niños. La confrontación fue en el porche. Bajo el sol implacable. Miguel me arrastró allí. Su mano como un grillete. ¿Qué has dicho? Su voz era un siseo. Repetí. Más firme, amo a un hombre. A Juan. Y tú no puedes cambiarlo. Golpeó la barandilla. La madera crujiendo. Eres un enfermo. Un fallo en el sistema. Pablo. Papá se revolvería en la tumba. Sus palabras dolieron más que cualquier puño. Porque eran verdad para él. Para nuestra sangre. Ver. Ahora. Y no vuelvas hasta que te cures. Huí de nuevo. Esta vez en mi coche viejo. Las ruedas chirriando en el camino de tierra. Conduje sin rumbo. El paisaje de Tarragona borrándose en lágrimas, viñedos interminables. Pueblos dormidos. El mar asomando como una promesa rota. Paré en un mirador cerca de Torredembarra. El motor apagado. Y llamé a Juan. ¿Lo dije? Todo. El río.
Suave. Bien. Ahora, Ven. pero no fui. En cambio, volví a la ciudad al anochecer. El cielo púrpura como un hematoma. Mi madre me esperaba en el piso, con té de hierbas y ojos enrojecidos. Tu hermano está furioso. Dice que has perdido la cabeza. La abracé. Por primera vez en años. Y le conté. Todo. Sus manos temblaron. Pero no se apartó. Dios nos pone pruebas. Hijo. Pero el amor. El amor es de Dios. Lloramos juntos. Y en ese llanto, algo se aflojó en mí. Miguel no me habló en semanas. La ferretería pasó a manos de un primo. Y los domingos, la mesa familiar se sirvió sin mí. Montserrat desapareció. Con un mensaje educado de suerte. ¿Y Juan? Juan esperó. Sus mensajes eran anclas, un día a la vez. Empecé a responder. Primero con palabras. Luego con planes. En agosto. Cuando las playas se vacíen. El punto de quiebre llegó en una tormenta de levante. Esa que azota Tarragona como un amante celoso. Estaba en el puerto, asegurando contenedores contra el viento, cuando vi la figura de Miguel al final del muelle. Avanzaba contra la lluvia. Empapado. El rostro demacrado. Pablo, gritó. El viento devorando su voz. Me quedé quieto. Las cuerdas mojadas resbalando en mis manos. Se paró frente a mí. Jadeando. Lo siento. 2 palabras. Simples. Pero cargadas como un vendaval. Carmen me lo dijo. Sobre la foto. Yo. La pedí. A un amigo. Pensé que te ayudaba. El viento aullaba. Pero su confesión fue más fuerte. ¿Por qué? Pregunté. La voz rota. Se pasó la mano por el pelo chorreante. ¿Miedo? Por ti. Por mamá. Por el apellido. Pero jodiéndote. Me jodí yo. Lágrimas se mezclaban con la lluvia en su rostro. Eres mi hermano. ¿Te quiero? Aunque no lo entienda. Lo abracé entonces. Bajo la tormenta. Nuestros cuerpos temblando. No era perdón completo, eso vendría después. En charlas largas y silencios compartidos. Pero era un puente. Ayúdame a entender. Le pedí. Asintió. Y en ese momento, el mar pareció calmarse un poco. Juan llegó una semana después. En un autobús polvoriento de Alsa. Lo recogí en la estación. El corazón martilleando. Y nos besamos en el aparcamiento. Sin importarnos las miradas. Paseamos por la playa de la Rabassada. Descalzos en la arena fría. Hablando de todo y de nada. Esto es real. Dijo él. Entrelazando sus dedos con los míos. Y por primera vez. Lo creí. El reencuentro con Juan fue como inhalar aire puro después de meses bajo el agua. Llegó con una mochila raída y esa sonrisa torcida que me desarmaba. Oliendo a autobús y a esperanza andaluza. Hogar. Murmuró al verme.
Y nos fundimos en un abrazo que borró las millas entre Tarragona y Sevilla. Caminamos hasta mi piso sin soltar las manos. Ignorando las cejas alzadas de los vecinos en el Serrallo, en esta barriada de pescadores. Los gestos públicos aún levantan ampollas. Pero ya no me importaba. Esa primera noche fue un redescubrimiento febril. Nos amamos con urgencia en la cama estrecha. Sus manos trazando mapas en mi piel como si temiera que yo evaporara. Nunca más. Jadeó contra mi cuello. Y yo asentí. Besándolo hasta que el mundo se redujo a nosotros dos. Al amanecer. Con el sol filtrándose por las persianas rotas. Hablamos de futuro, él buscaría curro en Tarragona, hay talleres en la zona industrial. Dijo. Y yo dejaría las pastillas. Enfrentaría el trabajo sin la niebla química. Paso a paso. Coincidimos. Como un mantre. Pero el pasado no se borra con besos. Miguel mantuvo su distancia al principio. Enviando mensajes secos, ¿todo bien? O mamá pregunta por ti. Fui a la Masía una tarde. Solo. Con una botella de vino del Priorat como ofrenda de paz. Él abrió la puerta. Con los niños colgando de sus piernas. Y por un segundo. Vi al hermano de la infancia, el que me enseñó a pescar en el Francolí. A escalar las murallas romanas sin caernos. Entra. Dijo. Y lo hice. El aire cargado de romero y tensión. Carmen estaba en la cocina. Removiendo una olla de escudella. Su sonrisa tensa como un elástico a punto de romperse. Los niños me bombardearon con preguntas, tío Pablo. Juega con nosotros. Y jugué. Empujando columpios improvisados en el patio mientras Miguel fumaba en silencio. Observándonos. Al atardecer. Cuando los pequeños se durmieron. Nos sentamos en el porche con vasos de vino. Cuéntame. Dijo él. Directo como siempre. Y lo hice, no los detalles sórdidos. Sino el vacío. El amor que no pedí pero que me salvó. El terror de perderlo todo. Escuchó sin interrumpir. Su rostro una máscara de concentración. Cuando terminé. El sol se hundía en los viñedos. Tiñendo el cielo de rojo sangre. No lo entiendo. Palo. No del todo. Pero. Lo intentaré. Extendió la mano. Y la estreché. El callo de sus dedos contra los míos como un pacto silencioso. No era absolución. Pero era un comienzo. Trae a tú. A Juan. Algún día. Juan se instaló en mi vida como una marea alta, gradual. Pero imparable. Encontró trabajo en un taller de motos cerca del acueducto de Les Ferreres. Curro duro pero honrado. Y por las noches. Cocinábamos juntos, él con su gazpacho andaluz. Yo con la fideuà catalana. Riendo de cómo el sur y el este chocaban en los sabores. Paseábamos por el Part Alta. Mano a mano cuando el turismo menguaba. Y en las playas vacías de otoño. Hacíamos el amor bajo las estrellas. El Mediterráneo como testigo indiferente. Mi madre fue el siguiente puente. La invité a cenar una noche. Solo ella y yo. En un restaurante discreto de la Rambla Nova. Nerviosa. Con su pañuelo de encaje y el crucifijo brillando. Se sentó frente a mí. He rezado mucho. ¿Hijo? Asentí. El nudo en la garganta. Mamá. ¿Hay alguien?
Un hombre. Lo amo. Silencio. Largo. Pero sus ojos no se apartaron. Si te hace feliz. Dios es amor. ¿No? Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. Y la abracé. Oliendo a lavanda y a perdón. No lo entendía todo. Pero me quería lo suficiente para intentarlo. El clímax. Sin embargo, no fue suave. Llegó en Navidad. Cuando Tarragona se viste de belenes y villancicos. El aire frío cargado de castañas asadas y promesas. Miguel organizó la cena familiar en su casa. Insistiendo en que Juan viniera. Es hora. Dijo por teléfono. Su voz firme. Acepté. El estómago revuelto. Y Juan. Con su eterna bravura. Se preparó, camisa planchada. Una botella de manzanilla como regalo. La casa olía a turrón y a pavo asado. Las luces del árbol parpadeando como estrellas nerviosas. Mi madre llegó primero. Besando a Juan en la mejilla con timidez, encantada. Y Carmen lo recibió con un plato de gambas. Charlando de fútbol para romper el hielo. Miguel estaba en la cocina. Afilando el cuchillo para el jamón con precisión militar. Cuando entramos. Se limpió las manos y extendió una al Juan. Bienvenido. La tensión era palpable. Un cable vivo bajo la superficie. La cena empezó bien, risas forzadas. Brindis por la familia unida. Los niños preguntaron a Juan sobre Andalucía. Fascinados por sus historias de ferias y flamenco. Pero el vino aflojó lenguas. Miguel. Con el tercer vaso en la mano. Miró a Juan fijamente. ¿Entonces? ¿Tú y Pablo? ¿Cuánto tiempo? Juan. Directo como siempre. Respondió, 2 años. Y un amor que no se mide en tiempo. Silencio. Mi madre tosió. Carmen cambió de tema a los juguetes de Reyes. Pero Miguel no soltó. Es duro. ¿Sabes? Para todos. Su voz era baja. Pero cargada. Juan lo miró a los ojos. Lo sé. Por eso luché. Por él. El aire se espesó. Y yo intervine. La mano sobre la de Juan bajo la mesa. Hermano. ¿Basta? Estamos aquí. Juntos. El estallido fue quieto. Como una grieta en el hielo. Miguel se levantó. El vaso tintineando contra el plato. Juntos. Claro. Pero ¿y si falla? ¿Y si el sistema, la familia? ¿La fe, os aplasta? Sus ojos brillaban. No de ira. Sino de miedo crudo. Juan se levantó también. Calmado. Entonces nos aplastará. Pero al menos lo intentamos de verdad. No como tú. Escondiendo fotos y mintiendo por proteger. El golpe fue para mí, la foto. Expuesta como una herida abierta. Mi madre jadeó. Carmen palideció. Miguel se hundió en la silla. Derrotado. Tenía miedo. Murmuró. De perderte. Me acerqué. Arrodillándome a su lado. No me perdiste. Me salvaste. Obligándome a elegir.
Lágrimas rodaron por su barba. Y lo abracé. El olor a jamón y a hombre roto envolviéndonos. Esa noche, la cena se salvó con villancicos cantados a medias. Los niños ajenos al terremoto. Juan y Miguel no volvieron a hablar directamente. Pero al despedirnos, mi hermano le dio una palmada en el hombro. Cuídalo. Juan asintió. ¿Siempre? Los meses siguientes fueron de curación lenta. Dejé la clínica por completo. El doctor Ruiz despidiéndome con un pas progresado. En el puerto. Los compañeros murmuraron al principio, rumores viajan rápido en Tarragona. Pero el tiempo los diluyó. Reemplazados por chistes sobre mi nuevo capataz. Juan y yo alquilamos un piso más grande en el Eixample. Con balcón al mar. Y plantamos jazmín en macetas. Símbolo de renacimiento. Miguel empezó terapia también. No por mí, sino por él, para entender. Dijo. Cenamos juntos más a menudo. Conversaciones que empezaban torpes y acababan en risas compartidas. Mi madre compró un Belén con 2 figuras de pastores tomados de la mano. Por si acaso. Y lo colocó en su salita. Pero la cicatriz quedó. Una noche. En la playa del Cristo. Con Juan dormido a mi lado bajo una manta. Miré las estrellas y pensé en el fallo, el sistema que nos creó imperfectos. Pero nos dio la fuerza para romperlo. No era un final feliz de película, era real. Con bordes ásperos y dudas que acechaban. Pero era nuestro. La primavera trajo vientos suaves a Tarragona. Esos que barren las calles de pétalos de almendro y despiertan los sentidos. Juan y yo nos instalamos en la rutina de amantes consolidados, mañanas de café fuerte en el balcón. Con el mar despertando perezoso, tardes de curro que acababan en besos robados en el taller o el puerto, noches de cine en el Paulus. Sus dedos entrelazados en la oscuridad. Era una vida modesta, facturas que pagábamos a medias. Cenas de sobras y sueños de un viaje a Andalucía. Pero mía. Por fin. Sin sombras acechando. Miguel evolucionaba a su ritmo. Las cenas familiares se volvieron semanales. Y poco a poco. Sus preguntas pasaron de acusadoras a curiosas. ¿Cómo os conocisteis? Fue en una tormenta. ¿Como en las películas? Juan respondía con anécdotas. Suavizando los bordes duros. Y yo veía cómo mi hermano se relajaba. La armadura de machismo catalán agrietándose como la piedra romana bajo la lluvia. Una vez. Después de unas cervezas. Miguel confesó, soñé con papá anoche. Me decía que te dejara en paz. Quizás tenía razón. Reí. Pero por dentro. Sanaba una herida que ni sabía que sangraba. Mi madre. Con su fe inquebrantable. Nos sorprendió rezando por los 2 Pablos, así nos llamaba. Como santos gemelos, en su rosario. Invitó a Juan a la iglesia de Santa Tecla una Pascua. ¿Y él fue? Incómodo en su mejor camisa. Pero salió con una sonrisa, es bonito. Como un teatro antiguo. Ella le regaló un escapulario. Para protección. Y Juan lo llevó. Colgado al cuello como un talismán. Pero la vida no es lineal, las tormentas regresan. El conflicto estalló en verano. Cuando el calor hacía que Tarragona hirviera como una paella al fuego alto. Juan había ahorrado para un viaje corto a las cuevas de Salvas. Un capricho romántico. Pero en la víspera. Miguel llamó, la feria del pueblo. Vení. Es tradición.
Insistió. Y cedí. Queriendo unir más los hilos. Juan accedió a regañadientes, por ti. La feria de la Virgen de la Roca era un torbellino de luces. Música jota y puestos de churros que llenaban el aire de azúcar quemado. Familias enteras deambulaban. Niños con algodón de azúcar pegajoso. Abuelos contando historias de ferias pasadas. Miguel nos recibió con abrazos. Carmen con bandejas de butifarras. Y por un rato. Fue mágico, bailes en la plaza. Risas compartidas. Juan incluso compitiendo en un concurso de lanzamiento de argolla. Ganando un osito para el sobrino menor. El quiebre vino con el vino. En una mesa improvisada bajo las estrellas. Con el grupo tocando sardanas. Un tío lejano, borracho y con lengua suelta, soltó, ¿y este quién es? ¿Pablo? ¿Tu compañero de piso? Risas ahogadas. Miradas de reojo. Miguel se tensó. Pero Juan, con su gracia andaluza, levantó el vaso, compañero de vida. Tío. Salud. Silencio. Luego aplausos tibios. Pero el daño estaba hecho, murmullos se extendieron como humo. De vuelta en el coche. Miguel explotó. Joder. Juan. ¿Tenías que decirlo así? Juan. Al volante. Apretó el volante. Era la verdad. ¿O prefieres que mienta eternamente? Yo medié. Pero el aire estaba cargado. Llegamos a casa en silencio. Y esa noche. Juan y yo discutimos por primera vez, tu familia me tolera. Pero no me acepta. ¿Cuánto más? ¿Pablo? Lágrimas. Portazos. Y amaneció con él durmiendo en el sofá. El escapulario brillando en la mesita. Fui a ver a Miguel solo. Al día siguiente. En la ferretería ahora bajo nueva gestión. Él martilleaba una estantería. Sudoroso. Lo siento. Dije. Por la feria. Negó con la cabeza. No es eso. Es que. Duele veros tan libres cuando yo lucho cada día por encajar. ¿Hablamos entonces? De verdad, de su miedo a los chismes en el pueblo. De cómo Carmen lo empujaba a devolucionar. De la culpa que lo carcomía por la foto. Te fallé. Admitió. Pero estoy aprendiendo. Regresé a casa con una propuesta, terapia familiar. Juan dudó. Pero accedió. Empezamos en septiembre. En una consulta en Reus. Con una terapeuta de voz suave llamada Elena. Sesiones incómodas, Miguel tartamudeando sobre roles de género. Mi madre rezando en silencio. Juan contando su exilio temporal con crudeza. Yo mediaba. El pegamento invisible. Progresos lentos, una cena donde Miguel brindó por el amor. Sea cual sea. Un paseo donde mi madre tomó la mano de Juan al cruzar la calle. El clímax personal llegó en octubre. Durante la fiesta de la Merced. Tarragona estallaba en castells humanos. Torres tambaleantes de cuerpos entrelazados. Símbolo de fuerza colectiva. Juan y yo subimos al balcón del ayuntamiento. La multitud rugiendo abajo. Mira eso. Dijo él. Señalando una torre que se alzaba precaria. Como nosotros. Cuando se coronó, un niño en la cima. Banderita en mano. Besé a Juan allí. Público. El flash de un móvil capturándolo.
Mañana habría chismes. Pero en ese momento fue liberación. Miguel lo vio desde abajo, después me mandó un mensaje: bien jugado, hermano. Y supe que habíamos cruzado el abismo. La sanación se profundizó en invierno. Juan y yo adoptamos un perro callejero, un mastín flaco que encontramos en la playa. Bautizado Román por las ruinas. Paseos matutinos por el anfiteatro. Donde todo empezó con aquel beso de instituto. Ahora con colas alegres y manos unidas. Mi trabajo en el puerto mejoró, el capataz me ascendió a supervisor. Por tu cabeza fría, dijo. Y yo reí, sabiendo que era por la cabeza clara. Miguel invitó a Juan a cazar en Priorat, no con escopetas, sino con cámaras. Para no matar nada. Volvieron riendo. Con fotos de ciervos y vino compartido. Mi madre tejió bufandas a juego para los chicos. Y en Navidad, el Belén incluyó una figura extra, 2 pastores abrazados. Pero el precio se pagó en sombras. Juan tuvo noches de insomnio. Reviviendo el despido, Miguel confesó terrores a la depresión. Curándose con pastillas propias. Yo aún soñaba con el muelle vacío. Despertando sudado. La terapeuta lo llamó residuos del trauma. Y los procesábamos. Uno a uno. En primavera. Con los almendros floreciendo. Juan me propuso matrimonio, no legal. Aún no. Pero real, en el parador donde nos besamos por primera vez. Fallamos el sistema. Dijo. Arrodillado en la arena con un anillo de plata simple. Pero ganamos nosotros. Dije sí. Y el mar aplaudió con olas. El año giró como las ruedas de un carro romano. Trayendo con él no solo sanación, sino una quietud ganada a pulso. Tarragona. Con su mezcla de salitre y piedra antigua, se convirtió en el lienzo de nuestra nueva normalidad. Juan y yo nos casamos en una ceremonia discreta en el registro civil del Part Alta. Con Miguel como testigo, su firma temblorosa. Pero firme, y mi madre bendiciéndonos con agua del Jordán que trajo de un peregrinaje. Por si acaso. Dijo. Y reímos. El eco resonando en las paredes góticas. La luna de miel fue un fin de semana en las bodegas de Penedés. Durmiendo entre viñedos y bebiendo cava hasta el amanecer. Allí. Bajo un cielo estrellado. Juan me contó su sueño, abrir un taller propio. Motos Custom. Con toque andaluz. Lo apoyé. Vendiendo mi bici vieja para el fondo inicial. Y en verano. Taller Levante abrió en las afueras. Con un cartel pintado a mano y clientes que venían por el boca a boca, y por la curiosidad de ver al maricón andaluz que había conquistado al hijo del puerto. Miguel prosperó en su propia evolución. Dejó la ferretería por completo. Abriendo una tienda de herramientas ecológicas, para el futuro. Decía. Y Carmen lo secundaba con ideas de marketing. Tuvieron su tercer hijo. Una niña que bautizaron Tecla. Y en el hospital. Miguel me llamó, ven a verla. Es tu sobrina. La sostuve. Diminuta y arrugada. Y lloré. Pensando en cómo el ciclo se rompía y rehacía. Mi madre. ¿A sus 70? Empezó un grupo de oración inclusivo en la parroquia, para todos los hijos de Dios. Y aunque el cura frunció el ceño, ella perseveró. Con rosarios que ahora incluían banderas arcoíris bordadas. El amor une.
repetía. ¿Y en sus ojos? Vi paz. Pero la vida cobra peaje. En otoño, Juan enfermó, un virus traído del taller, que se complicó en neumonía. Pasó días en el hospital. Tubos y monitores pitando como acusaciones. Y yo velé a su lado. El terror de perderlo clavándose como un arpón. Miguel vino cada día. Trayendo café y silencios solidarios, mi madre rezaba en la capilla. Juan se recuperó. Flaco pero vivo. Y en la convalecencia. Nos prometimos, más viajes. Menos riesgos. El clímax final. Sutil. Llegó en la verbena de San Juan. La playa del Miracle ardía con hogueras. El humo elevándose como oraciones al cielo negro. Familias enteras saltaban las llamas por buena suerte. Y nosotros, con Miguel y los suyos, nos unimos, manos unidas en círculo, saltando al unísono. Juan y yo al final. Su palma sudorosa en la mía. Y cuando aterrizamos en la arena caliente, nos besamos. El fuego crepitando aprobación. La multitud aplaudió. No por nosotros, sino por la torre humana que se alzaba cerca. Pero en ese eco, sentí pertenencia. Los años se deslizaron después, el taller prosperó. Con aprendices que Juan formaba como a hijos, Miguel se convirtió en aliado. Marchando en la primera manifestación LGBT de Tarragona con una pancarta casera. Mi madre vivió hasta los 85. Muriendo en paz con fotos nuestras en la mesita, mis amores. El puerto me jubiló con una placa. Y yo, con Juan a mi lado, escribí memorias, este relato. En esencia, para que otros supieran que los fallos del sistema no son fatales. Ahora, a los 50, camino las playas al alba. Román II, el perro sucesor, trotando a mi lado. Juan aún roncando en casa. El mar de Tarragona lame la orilla. Indiferente. Pero en sus olas veo reflejos, el beso robado. La foto traidora. El abrazo bajo la lluvia. ¿Valió la pena? Siempre. Un fallo del sistema creó un objetivo imposible. Pero al final, lo convertí en mi victoria. Y en las noches quietas, cuando el viento susurra secretos antiguos, me pregunto, ¿y si no hubiera fallado? ¿Habría amado tan hondo? El mar no responde. Pero yo sí, gracias al caos. Encontré el orden del corazón.